Nagluntad ang isa kadako nga komosyon kagabi sa sulod sang Senate Building sa Pasay City. Ini kasunod sang report may kang tanad sa posible nga pag-aresto kay Senator Ronald Bato de la Rosa kahapon, Mayo 13 tuig 2026. Sunod sa mga report, nakita ng presensya sang mga militar nga yara na sa sulod sang Senado. Antes pa man nag-umpisa ang tensyon sa sulod sang building. Nabatian man ang pag-drill sa isa ka pertahan sa sulod sang Senado. Apang wala pa sang opisyal nga kumpirmasyon gikan sa security force kung ano ang rason sini o kung ano ang yara sa piyak sang ginadrill nga kwarto sa Senado. Matapos adto pilaman ka sunod-sunod nga lupok sang pusil ang nabatian sa sulod sang Senado nga nagdulong sang kakugmat sa mga tawo nga yara sa lugar. Ginpagwa naman sa mga otoridad ang mga katapo sang media samtang amat-amat nga ginpang patay ang mga suga sa sulod sang building. Yari pamatian ta ang coverage sang Bomb Radio Philippines kagabi kasunod sang sunod-sunod nga linukpanay nga natabo sa Senado. Second floor mga kabombo, may putukan na naganap. Sa ngayon, bumbudan, may putok. May putukan ngayong nagaganap mga kabombo. Sa ngayon, may putukan naganap dito sa second floor. Ilang putok ng baril ang narinig. Ayan na mga kabombo. Hindi pa natin nabibiripika. May mga pulis ngayon dito mga kabombo. May mga ilang personnel ng pulis. Pero hindi pa natin mabiripika kung ano ang nangyari o naganap doon sa dulong iyon. Ayan na, siksikan na. Siksikan na. Nagsisigawan. Siksikan. Kinukumpirma pa natin mga kabombo kung ano ang naganap doon, pero may tulakan. May tulakan at may putukan na naganap. Ilang putok. Ayan na. May komosyon na nangyayari. May komosyon na. Mara. May lupok na maliwat. Yung inyong marinig mga kabombo, panibagong putok ng baril iyon. Panibagong putok. Pangalawang putok ulit mo mga kabombo. Ayan. Maraming putok ng baril mga kabombo. Sunod-sunod ang putok ng baril ngayon mga kabombo. Sunod-sunod ang putok ng baril ngayon dito sa loob ng Senado.